Panda Aeromodeling, yeay! Bagi kalian pencinta mainan berteknologi, tentu tak asing dengan aeromodeling. Ya, hobi yang satu ini memang sudah membius masyarakat Indonesia. Tertarik dengan heli ini karena tantangannya besar, resikonya juga besar, seru. Aeromodeling merupakan model miniatur pesawat terbang yang dikendalikan dengan radio kontrol. Sinyal akan dikirimkan ke servo yang kemudian menggerakkan sistem navigasi layaknya pesawat sungguhan. Di sini kami dari kelas 250 sampai 8 kelas 800 lengkap semua ada. Size atau heli itu dari ukuran blade-nya, main blade. Beda size, mesinnya beda, bobotnya beda, dan gaya terbangnya juga beda. Aeromodeling terbagi menjadi beberapa jenis model. Ada yang bersayap tetap atau fixed wing, seperti pesawat pada umumnya. Dan ada juga yang bersayap putar, atau lebih populer dengan sebutan helikopter. Penggemar RC jenis helikopter di Indonesia pun sudah mulai menjamur. Berawal dari hobi yang sama, mereka pun membentuk sebuah komunitas. Salah satunya komunitas yang satu ini, Cipinang Indah Aeromodeling. Saya bermain heli ini sendiri di percetakan negara, lahan milik pemerintah dengan izin tertulis. Terus lanjut saya buka-buka Facebook, mencari komunitas aeromodeling. Lalu saya lihat di sini ada beberapa orang yang main heli. Hingga sekarang telah mencapai kira-kira 35 orang dari seluruh penjuru Jakarta sampai Bekasi, Cikarang. Memicu adrenalin, itulah alasan mereka memilih RC jenis helikopter ini dibandingkan jenis lainnya. Walaupun sulit untuk dikendalikan, namun sang pilot tidak merasa bosan untuk bermain miniatur pesawat berbaling ini. Ada beberapa tipe, tapi ini yang paling kesayangan, tipe SAB 630. Karakternya ini untuk H3D, soft 3D juga bisa, tapi cenderung untuk H3D. Spesifikasinya full HP, modul V-bar, cyclic sama radar HP. Pakai 2 baterai, 12 sel, 3700 mAh. Mungkin pada pesawat ya bagus, ini cenderung ke adrenalinnya gitu Om. Kalau ini kan heli bisa dibuat terbang kebalik atau berdiri atau semacam kayak hurricane. Jadi kayak nari di angkasa gitu karakternya. Bermain RC helikopter tentunya diperlukan tempat yang luas, seperti di lapangan ataupun di taman yang tidak terlalu banyak pohon. Selain faktor keselamatan dan kenyamanan bermain, tentu saja untuk mengurangi resiko kerusakan yang diakibatkan benturan dengan benda lain. Bukan hanya sekedar mainan, RC helikopter juga sudah dilengkapi dengan teknologi tinggi. Ada jenis quadcopter dan quad race. Quadcopter merupakan jenis RC yang memiliki 4 baling-baling yang terletak pada tepi bodinya. Untuk elektrik, hampir sama mirip dengan helikopter, hanya dia butuh motornya 4. Ini yang disebut quadcopter. Ada pula yang hexa yaitu 6, ada juga okta bisa 8. Tergantung berapa kamera yang akan kita bawa, tergantung beratnya. Yang saya punya ini kebetulan saya rakit sendiri karena saya senang untuk
kita butuh elektrik seperti apa, kebutuhannya juga seperti apa. Beda dengan yang kita lihat di belakang, itu sudah beli satu set. Nah kalau yang saya punya ini rakitan, dan ini lebih mudah dan lebih murah ketimbang kita beli yang jadi. Otomatis kita harus menguasai elektro, kemudian apa itu cara kerja modulnya, kita pakai Naza di sini. Kemudian juga kapasitas yang kita mau angkat berapa kilogram, sehingga butuh motor yang berapa, nah seperti itu kurang lebihnya. Antara ini dengan ini secara fisik hampir sama, cuma ini disebut quad race. Ini lebih cenderung dipakai untuk balapan, istilahnya race ya. Jadi bareng-bareng gitu nanti kita pasang FPV atau first flight vision. Nah kita akan menjelajahi beberapa tempat untuk saling kebut-kebutan. Beda dengan ini, dia lebih stabil untuk mengambil mapping dan seterusnya. Pada RC helikopter ini, terdapat beberapa manuver yang memicu adrenalin sang pilot. Manuver banyak ya. Kalau Hurricane itu dia heli terbang dengan posisi terbalik, lalu dia memutar begitu. Nah, ini bisa begini, lalu sambil terbalik dia, sambil invert dia berputar. Ya, iya flip biasa. Gitu. Ya. Kalau pyroplip dia berputar pada porosnya lalu sambil di-invert terus putar lagi. Bagi kalian yang ingin memulai RC helikopter ini, ada baiknya memperhatikan beberapa hal sebelum menjadi pilot yang handal. Salah satunya yakni perawatan body heli yang harus selalu dibersihkan. Bagaimana gadget freak? Seru bukan? Buat kalian yang ingin mencoba bermain RC helikopter, sebaiknya ikut bergabung dalam komunitas yang ada. Dengan demikian, ada informasi dan pengawasan dari anggota komunitas sebelum membeli atau memainkan RC helikopter ini. Empat, 3, 2, 1, go! Halo Gadget Freak, sekarang Dini lagi ada di CAC Drone Racing 2015 dan kita akan melihat nih keseruan para peserta untuk menaklukkan race dengan mini quad andalan mereka masing-masing. Let's go! Kita mengadakan acara lomba drone di Cibubur Area Modeling dengan kita bekerja sama dengan RLGP Indonesia. Ramai karena banyak peminatnya dan kebetulan hobi ini saat ini memang sedang in sekali. Jadi kategori pertama yaitu kategori profesional, yaitu kelas drone ukuran 330. Ya, kemudian kategori pemula junior yaitu drone dengan ukuran 250 dan kategori yang terakhir yaitu time trial. Sebetulnya kelas-kelas ini ada dimulai dari kelas misalnya untuk kelas 330 ya, di bawahnya juga ada kelas 280. Nah, bagi yang punya kelas 280, kelas 300, itu maksudnya kepada kelas 330.
profesional. Tentunya nanti di tracknya dia akan berbeda. Kita akan dibuat lebih simple bagi junior. Jadi kita memang ada track yang kita siapkan khusus, panjang tracknya sekitar hampir 500 meter. Kemudian di track itu ada air gate. Air gate itu seperti terowongan yang harus dilewatin. Kemudian ada air flag juga harus dilewatin. Kemudian kita ada titik-titik penentu tracknya, dan itu harus diikutin. Gitu. Jadi kalau misalkan dia miss air gate 1, itu kita kena penalti 2 detik. Gitu. Dan kita juga punya timing system yang kita taruh di unitnya sehingga waktu tercatat dan itu menjadi fair. Kalau masalah kesulitan, itu memang tracknya kita bagi dua untuk yang pro dan beginner itu berbeda. Yang pro tentunya akan lebih sulit ya. Ada bagian yang slalomnya lebih belok kanan kiri dan lebih tajam. Derajat berputarannya pun berbeda. Kemudian dari jarak pun berbeda. Obstacle atau di luar air gate tadi, yang seperti terowongan, kesulitan lain adalah biasanya masalah cuaca ya. Angin yang kadang-kadang kita nggak bisa kontrol gitu. Dulu saya ikutan quadcopter ini awalnya memang seneng build multicopter ya. Dulu namanya multicopter bukan drone kayak sekarang terkenalnya. Dulu saya bangun multicopter itu ya kita dari ngerakit lah ya. Dulu zaman multicopter yang gede, yang baling-baling 4, 6, 8. Beriring ke era yang semakin maju, teknologi semakin tinggi, muncullah mini drone atau quadcopter yang dengan jarak motor 250 lah rata-rata. Dan ini memiliki kelebihan yang luar biasa karena kita bisa bermain secara first person view atau FPV dengan menggunakan goggles seperti ini. Jadi kita seakan-akan kayak main video game zaman dulu, tapi ini real gitu. Kita terbang quadcopter ini tidak menggunakan seperti quadcopter atau yang drone-drone yang untuk moto udara. Dengan quadcopter mini ini kita benar-benar bermain skill. Artinya kita tidak menggunakan stabilizer atau GPS. Jadi kita benar-benar terbang manual dengan skill dengan menggunakan RC. Nah, karena kelincahannya dia, makanya dianya bisa dipakai untuk racing dan banyak turnamen-turnamen yang diadakan di seluruh dunia pastinya. Lalu saya menggunakan quadcopter RD230, ini buatan Malaysia, dan di sini saya menggunakan goggles merek Fatsak karena saya kelebihan dari goggles ini kejernihannya dan dia juga bisa nge-record walaupun kita tidak memasang kamera recording di quadcopter ini. Gadget Freak sekarang ini udah bareng sama peserta dari CSC FPV Racing bareng sama Mas Irwan. Mas Irwan apa kabar? Alhamdulillah baik. Mas Irwan pengen nanya dong, ini dari kapan sih bermain jenisnya sendiri ini adalah Mini quad race, yes. Okay. Mini quad ini kecil-kecil gini bisa ngebut dan gue demen ngebut soalnya. Oh oke. Betul. Nah, berarti bisa kasih tahu dong spesifikasinya sendiri ini. Spesifikasinya ini yang punya gue ini size 210. Jadi kita ukur dari sisi sini. Oke. Terus pakai baterai. Kapasitasnya? 3 sel, 4 sel. Flight time itu bisa 3 menit sampai 4 menit. Oh, Speednya bisa sampai 50 sampai 60 lebih mungkin, tergantung pilotnya aja berani ngebut atau enggak. Oke. Terus bisa juga kita attach action cam buat rekam footage. Oke, berarti aksesoris yang lainnya ya? Betul, betul. Oke. Ini biasanya ada apa aja lagi kalau misalnya untuk perlengkapan seluruh kelengkapannya sendiri? Yang pasti yang tadi gue bilang ada Google, perlu Google, terus video sender buat transmit dari si dia ke Google. Sama remote pastinya. Nah, kalau gitu penasaran Gadget Freak pengen lihat nih aksi dari Mas Irwan dan para peserta lainnya untuk menaklukkan lintasan, tetap di Smart G. Here we go, CAC FPV Racing 2015 pun dimulai. Sebanyak 32 peserta unjuk gigi mengendalikan mini quadnya untuk menjadi yang tercepat. Dengan total 3 lap, gate demi gate mereka lewati penuh dengan konsentrasi. Namun tak sedikit para peserta yang mengalami crash sebelum menyelesaikan lapnya.
sekarang Didi bersama Pak Gideon yang baru saja menaklukkan race. Pak Gideon, gimana tadi? Udah ditaklukkan nih race-nya nih? Race-nya seru ya. Seru ya? Iya, jadi tracknya cukup sulit, tingkat kesulitannya cukup bagus. Jadi kita harus melewati gate, ada bendera-bendera. Saya rasa itu satu tantangan yang sangat menarik. Terus apa lagi Pak tadi yang hambatan-hambatan terjadi? Angin, jadi Angin ya? angin juga cukup kencang. Kita kadang-kadang out, tapi bisa balik lagi ke track. Sama yang masalah frekuensi. Jadi karena frekuensi ini terbatas ya videonya, jadi kita harus saling bagi. Oke, terima kasih Pak Gideon ya. Oke. Dan sukses selalu. Terima kasih. Gadget Freak, seru banget kan? Event dari CAC Drone Racing 2015. Nah, berarti berakhir sudah Smart J episode kali ini. Tadi kita udah melihat komunitas robot Indonesia, terus juga ada Cipinang Air Modeling Club. Dan kira-kira teknologi apa yang akan kita ulik? Tentunya saksikan terus Smart J, Smart Technology for Smart Generation.